Алай огъурлу кюнде, огъурлу кюнде келген келин болуп жамауат. Къуру да бизни миллетде угъай, андан тышында да юлгюге айтылырча аллай бир ариу юйюр къурар насыпны Аллах берсин дей. Келинчик а ма былай тёрню аллына чыкъгъан заманда таматабыздан алгъыш керекди да, алайды да, тамата, келген келинчигигизге алгъыш сёзюгюзню эшитдиригиз. Огъурлу кюн келсин. Берекет бла келсин. Ма былайда аны юсюнде айланнган, уллулагъа намыс берип, гитчеледен намыс ала тургъан адам болсун. Битеу миллетибизни къууандырыучу юйюр къурарча Аллах онгун берсин. Бек уллу магъанасы уа, берекетли болсун. Ол мында зангы юйюрюнде отну зандырып, аны ёчюрмей туруп, кёп зылланы турурча Аллах онгун берсин. Сау болугъуз, сау болугъуз, Аллах разы болсун. Алгъыш айтыр кюнюгюзню Аллах кёп этсин. Алайды да, жамауат, келген келинчикни ма былайгъа жангы журтунда сыйы, берекети башындан кёп тёгюлсюн дей, келинчикни башына къуябыз кампетни да, къалачны да. Сабийле, келигиз сиз да берле, къайдагъыз? Эрса! Сабийле, кампетлени да ичинде ахчалары барды, аланы да жыйгъан этигиз. Сабийле, сабийле, энди бери тынгылагъыз, сиз бери тынгылагъыз энди. Келигиз, ма алайчыкъда арбазгъа чыгъыгъыз да, барыгъыз да. Барыгъыз да, ким кёп жыйгъанын санап келип, манга айтыгъыз да, мен да сизге саугъа берликме, къайдагъыз? Къайдагъыз, алайчыкъгъа чыгъыгъыз, алайчыкъгъа бир жанына кетигиз, бир жанына кетигиз да. Биз а, Аллах айтса, огъурлу жамауат, огъурлу таматаларыбыз, ма бу ариу сабийни ариу бетчигин ачыкъ этип, сизге кёргюзтюп, сизге танытырыкъбыз да. Аны себепли келинчикни баш ауларын тешерге тепсеген жашлагъа бла къызлагъа жол беребиз, къарс урабыз, бардырабыз, къайдагъыз? Къарсланы аямайбыз, къарсланы! Эрса! Эй да, бисмилля деп, келинчикни башындан тешиледи биринчи жаулукъ. Ол сагъатдан эркинди келинчигибиз жангы келген журтунда. Къарс урабыз, къарс, эй! Ызы бла келинчикни башындан тешиледи экинчи жаулукъ. Ол сагъатдан эркинди келинчигибиз жангы келген журтунда, жангы жууукъларына да сёлеширге. Эй, къарс! Ызы бла келинчикни эки къолундан эки жаулугъу тешиледи, ол сагъатдан эркинди келинчигибиз юй жумушлагъа, аш-суу этерге, кёп къонакъгъа тюберге. Эй, ысса! Келинчикни белинден тешилген жаулукъну уллу магъанасы болады. Энди мындан арысына келинчигибиз эркинди юйюр жашаугъа эмда миллетге Кёп туудукъ къошаргъа. Эсса! Ай, аперим, аперим, тепсеген жашлагъа бла къызлагъа сизни къарсларыгъыз. Келинчикни жанында тургъан къызчыкъла, жанына келигиз да. Алайды да, жамауат, ма бу ариу сабийни мындан арысына келген журтунда жашауу татлы болсун, эмда ма сизни бла, жангы жууукълары бла аузундан чыкъгъан сёзю балча татлы болсун деп, бал беребиз келиннге. Ай, Аллах разы болсун, ма бу балча татлы жашауну Аллах берсин дей. Огъурлу таматаларыгъыз бюгюн сиз аллына муну бир келигиз да, мындан арысына бу келе турур сизни аллыгъызгъа. Алгъыш айтхан таматадан башлап, келигиз, кёрюгюз келинчикни. Келигиз, келигиз, таматала, келигиз, кёрюгюз келинчикни, кёрюгюз. Келигиз, хайдагъыз, келигиз. Ай, Аллах разы болсун. Анабыз, бюгюн баш аукъалау сизни аллыгъызгъа, сизни къолугъузгъа келгенди да, сиз бек тийишлиледен бирине саналгъансыз бюгюнлюкде. Келигиз, кёрюгюз келинчигигизни, хайдагъыз. Къарс уругъуз, жамауат! Сау болугъуз, сау болугъуз. Келигиз энди, къызла, келигиз, хайдагъыз. Хоншуда, тийреде жашагъанла, эгечден, къарындашдан туугъанла, кёрюгюз келинигизни. Хайдагъыз, хайдагъыз, къызла, келигиз, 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 кёрюгюз. Ай, Аллах разы болсун сизге, Аллах разы болсун. Сау болугъуз, сау болугъуз, хайдагъыз. Келигиз энди, келинчикни бети кертиси бла ачыкъ болгъан, хайдагъыз. Ана эгечлери келген заманда, кёрген заманда къарс урабыз, хайдагъыз. Алайда да оноулашып кетген эдик. Аллах айтса, мындан ингирге баргъан сагъатда алгъыш сёзлерибизни барыбыз да кёп эшитирикбиз. Келигиз, ма сагъатда ма бу огъурлу адамланы анасыны, эгечини, келчигиз, бир ариу алгъышына тынгылайыкъ. Сау бол, Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Не айтайым? Игиликни да, ахшылыкъны да Аллахдан да, Аллахдан тилейбиз да. Аллах уллу насып берсин былагъа. Кёп сакълагъан жумушубузду да бу, я Аллах, этген муратларына жетсинле. Заз башында терек къалай сакъ эсе да, алай сакъсынла. Узун золну сайлагъандыла да, кенг болсун, зарыкъ болсун золлары. Ол узакъ золда, ол кенг золда бир насып толкъуннга булгъансынла, я Аллах. Тогъуз анагъа айтылсынла, тогъуз атагъа айтылсынла. Малкъар миллетимде битеу да ныгъышлада къартла юлгюге айта тургъан юйюр къурасынла, я Аллах. Ахшы золгъа барсынла, я Аллах. Сау болугъуз, сау болугъуз, Аллах разы болсун. Сиз айтхан жетсе, Аллах айтса, быладан насыплы да, намыслы да юйюр болмаз. Алайды да, келинчикни энтда кёрлюк адамла бар эсе, хайдагъыз. Келигиз, кёрюгюз, хайдагъыз, къызла, келигиз. Бар эсе кёрлюк адам. Туругъуз, туругъуз, хайдагъыз. Алайды да, жамауат, энди келигиз, алай этейик, келигиз, кёрюгюз, къайдагъыз, кёрюгюз. Ма былайда алай оноу этилгенди, дейди. Ма былай биз, мен къайынларымы къатында деп къайын анасы, мен башхаланы, бу адамланы къатында деп къайын атасы алай айтхандыла. Биз аны чыгъып бу къадар адамны аллында кёраллыкъ тюлбюз, дейди. Юйге барсакъ, Аллах айтса, сыйын да этип, сёлешдирген да этип, алай кёрлюкбюз деп алай айтхандыла да. Кертиси да, тюзю да олду да, келигиз, алагъа къарс урайыкъ да, огъурлу кюнде келсин келинигиз дейик. Биз а, таматала, келинчикни былайда сюелтип, апчытып, уялтып да турмайыкъ. Мындан арысына сый-намыс берир кюнюн Аллах кёп этсин дейик да, келинчикни да жерин ашырайыкъ. Бери келген жамауат а, той этерге келгенбиз, жашла, къызла. Къайдагъыз, чыгъып тепсеген этигиз.